Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan hidayah untuk berada di rumahnya, menjadi tetamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak zikir yang kita baca, berapa banyak salawat yang kita sudah sebutkan, berapa banyak permintaan yang kita telah pohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Dia yang berjanji dalam Al-Qur'anul Karim, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Bila hambaku bertanya kepadamu wahai Rasulullah Muhammad tentang aku, katakan kepada mereka aku ini dekat. Aku kabulkan doa orang yang berdoa kepadaku, maka hendaklah mereka merespon dan taat pada aku. Semoga mereka diberi hidayah. Dia yang perintahkan kita berdoa, karena Dia menjanjikan untuk mengkabulkan doa. Hanya kabul yang dijanjikan mestilah didahului dengan permintaan. Namun menariknya Allah menawarkan kabul sebelum doa. Selalunya orang itu minta dulu baru dikasih, tapi Allah menjanjikan mengasihi sebelum diminta. Demikian perbedaan yang ada antara Tuhan dengan juga selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Janji Allah untuk mengabulkan doa sebelum hamba berdoa. Oleh sebab itu doa kita pasti dikabulkan oleh Allah, karena Dia yang suruh, Dia juga yang berjanji. Salullaha wa anta muqinun bil ijabah. Mintalah kamu kepada Allah dan yakinlah kalau permintaan kamu itu dikabulkan oleh Allah. Doa yang menjadi tali menghubungkan kita dengan Allah. Doa yang tak memerlukan melalui apapun juga, melainkan kita direct kepada Allah. Doa yang kita sendiri menentukan waktunya, tempatnya, dalam keadaan apapun juga. Itulah pertemuan kita dengan Allah Subhanahu wa taala melalui doa. Ud'uni astajib lakum. Minta kamu kepada aku kabulkan doa kamu. Yakni dalam keadaan mereka berdosa atau tidak, dalam keadaan mereka melakukan hal yang baik atau yang tidak, dibuka ruang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita berdoa, dan dijanjikan kabulnya doa oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita meminta kepada manusia, maka manusia ada limit untuk memberi. Kalau kita meminta kepada makhluk ada keterbatasan pada kekuasaan dan juga harta. Tapi kalau kita meminta kepada Allah, kekayaan Allah tidak memiliki sempadan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadits qudusi, ya ibadi, wahai hambaku, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid فسأل كل منهم فأعطيت كل منهم مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Wahai hambaku, kalau kamu, baik itu jin dan manusia, daripada orang yang terdahulu dan yang akan datang dihimpun menjadi satu. Kita ada berapa sekarang di dunia ini? 7 billion atau lebih. Kalau dicampur dengan umat-umat yang terdahulu dengan kurun-kurun yang lama, Allahu alam berapa jumlah sebenarnya. Belum lagi manusia yang akan dicipta di masa akan datang, jumlahnya terlalu banyak. Itu baru manusia, tapi ini jin sekali. Jin sekali kata Allah Subhanahu wa taala. Kalau semua makhluk ini jin dan manusia, yang terdahulu, yang sekarang, yang akan datang, jin juga terdahulu, sekarang dan akan datang, kumpul di satu tempat, masing-masing minta kepada Allah mengikut kehendaknya, mengikut sebesar permintaannya. Aku bagi masing-masing, kata Allah, tanpa berkurang daripada kekayaan aku, melainkan seperti kurangnya air lautan bila dimasukkan sepucuk jarum. Masuk jarum, angkat jarum daripada air laut. Berkurangkah air lautan itu? Tidak berkurang. Demikian kekayaan Allah Subhanahu wa taala. Minta kepada Dia jangan tanggung-tanggung.
minta kepada dia, mohon kepada dia dengan yakin kalau doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kekuatan doa melangkahi kemampuan manusia. Yang mustahil dengan doa tidak mustahil. Allah boleh merubah yang mustahil bagi manusia, tapi ia tidak mustahil bagi Allah, karena manusia tidak mampu, karena manusia lemah, karena manusia memiliki keterbatasan. Allah tiada batasnya. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang Nabi Zakaria yang tidak mendapat cahaya mata disebabkan oleh karena istrinya mandul dan dia sudah tua. Ketika melihat Siti Maryam mendapat anugerah dari Allah dalam biliknya dengan ditunjukkan karamah oleh Allah kepadanya, adanya makanan yang di luar tidak ada. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Di situ setelah melihat keajaiban di bilik Siti Maryam, di situ Nabi Zakaria berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbi inni wahana al-'azmu minni washta'ala ar-ra'su syaiban wa lam akum bidu'aika rabbi syaqiyya. Wahai Tuhanku, aku sudah tua, tulang aku sudah rapuh, rambut aku sudah memutih, tetapi aku tidak pernah hampa kalau memohon dan meminta kepada Engkau. Yakin dalam meminta, ingin bagi tahu aku sudah lemah, sudah tua, tak memiliki kekuatan apapun juga. Istri aku tidak dapat melahirkan karena dia mandul, tapi Engkau tidak pernah menghampakan orang yang meminta kepada Engkau. Yakin permintaannya dalam kelemahan diri, dalam keterbatasan, dalam ketidakmungkinan mengikut ilmu yang ada pada manusia. Fahabli min ladunka waliya, berikan kepada aku anak wahai Tuhanku, walaupun aku sudah tua, walaupun aku lemah, walaupun sudah lanjut usia, walaupun istriku mandul. Maka fa aslahna lahu zaujah, disembuhkan oleh Allah. Sakitnya si istri jadi sehat. Dokter tak boleh, spesialis tak boleh, orang sudah give up, semua angkat tangan. Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya. Dia yang tolong, dia yang bantu. Tak ada siapa yang boleh melemahkan Allah Subhanahu wa taala bila ingin memberi kepada sesiapa yang ingin diberi. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih. Allah Subhanahu wa taala kalau memberi rahmat, tak ada siapa yang boleh tolak itu rahmat atau halang itu rahmat. Kalau Allah tahan itu rahmat untuk tidak diberi, tak ada siapa yang boleh membuka pintu rahmat. Allah Maha berkuasa, tanpa ada siapa yang mengatur Allah Subhanahu wa taala untuk memberi atau tidak. Kalau kita sungguh-sungguh minta, maka dia akan memberi. Demikian Nabi Zakaria alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam diberi sehat kepada istrinya, sembuh sampai istrinya mengandung, sampailah melahirkan dan diberi nama Yahya. Siapa yang kasih sembuh istrinya? Bukan dokter, bukan spesialis, bukan orang pakar, tapi ini Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa. Demikian kekuatan doa, hal yang mustahil boleh jadi tidak mustahil dengan kekuatan doa. Jadi dalam majlis ini kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yakin kalau doa kita dikabulkan, dan di luar majlis ini jangan putus hubungan dengan Allah. Apapun masalah Anda, apapun masalah yang menimpa kepada kita, mahu masalah keluarga, mahu masalah kerja, mahu masalah rezeki, mahu masalah hidayah, mahu masalah dosa, mahu masalah maksiat yang tak boleh ditinggalkan, jangan sekali-kali meninggalkan pintunya Allah untuk kembali, ketuk, rayu, minta, mengemis, akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Man lazamal bab futiha lahu albab. Orang yang berdiri di pintunya Allah, maka akan dibuka pintu itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ahlan wa sahlan, akan disambut oleh Allah karena dia suka kepada hambanya yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara kebahagiaan manusia melalui doa yang merupakan sebaik-baik ibadah, akan menyebabkan hidup manusia. Di antara yang menyebabkan manusia dapat bahagia bila ia sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia dalam hidup mencari bahagia. Manusia dalam hidup mencari senang. Tak ada di dunia ini orang hidup mahu susah. Semua orang mahu senang. Cuma tidak semua orang tepat pilih jalan mencari kesenangan. Tidak semua orang tepat memilih laluan
untuk mendapatkan kebahagiaan. Ada orang yang meletakkan kebahagiaannya pada harta, tapi bila dapat ia pun tidak bahagia. Ada orang yang menjadikan kebahagiaannya untuk menjadi seorang yang famous, yang mendapatkan subscribers yang banyak, atau mendapatkan like macam ni banyak, atau bila pengikutnya lebih daripada kawannya, maka dia seronok bahagia. Tapi akhirnya kalau ditinggalkan oleh orang-orang yang like tak ada bagi ini macam ni, maka dia pun sedih juga. Maka dia tidak bahagia dengan apa yang ia dapat. Ada orang mencari kebahagiaan bukan dengan hartanya, bukan dengan kemasyhurannya, mungkin dengan kedudukan dan jawatannya. Tapi bila dapat juga, dia pun juga tidak mendapatkan kebahagiaan. Ada orang yang maki, ada orang mengumpat, ada orang yang macam-macam buat kepada dia. Dengan begitu tidak mendapatkan kebahagiaan. Ada orang yang mencari kebahagiaan dengan pergi melancong ke sana kemari, pergi luar negara, akhirnya balik juga ke kampungnya, tidak bahagia juga. Lalu bahagia itu di mana? Bagaimana kita mau bahagia dalam hidup ini? Bagaimana kita mau senang dalam hidup ini? Pertama yang mesti kita fahami bahwa kebahagiaan dalam hidup bukan kita yang beri, atau bukan kita yang cipta. Tetapi kebahagiaan dalam hidup itu adalah Allah kasih. Ada satu pemberian dari Allah namanya bahagia dalam hidup. Kalau Allah memiliki kebahagiaan dalam hidup untuk diberi, tak ada siapa selain daripada Allah yang punya itu bahagia. Allah tidak boleh disekutukan pada apa yang dimiliki. Ilmunya Allah, tak ada siapa yang berilmu melebihi daripada Allah, dan orang lain punya ilmu, Allah yang kasih kepada dia. Jadi dengan demikian kita ingin mencari kebahagiaan melalui yang punya kehidupan bahagia. Apa kata Allah Subhanahu wa taala yang punya kehidupan yang bahagia untuk dibagikan kepada hamba-hambanya? Man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Orang yang beramal saleh, laki-laki atau perempuan, dalam keadaan iman. Dua syaratnya. Orang-orang yang beramal saleh, laki-laki atau perempuan, hadir majlis amal saleh, silaturrahim amal saleh, berkenalan sesama kita untuk mendapatkan kebaikan amal saleh, i'tikaf di rumah Allah amal saleh, bersedekah amal saleh, menyambung silaturrahim amal saleh, berpuasa amal saleh, salat wajib dan sunnah amal saleh, zikir amal saleh, menghadiri majlis salawat amal saleh, bersalawat kepada Nabi amal saleh, berdoa amal saleh. Dalam keadaan iman maksudnya amal salehnya karena Allah, berdoa karena Allah, bersedekah karena Allah, menghadiri majlis ilmu karena Allah, bersilaturahim karena Allah, bukan cari muka pada orang lain, bukan riak, bukan menunjuk-nunjuk. Wa huwa mu'minun, dalam keadaan dia beriman, ikhlas ketika beramal saleh, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, kami Allah pasti akan beri kepadanya kehidupan yang indah. Yang Maha Berkuasa berfirman, akan memberikan nikmat kehidupan yang indah kepada orang yang ada dua syarat ini, iman dan juga amal saleh. Jika ada orang mengatakan kita cari kebahagiaan selain daripada dua syarat ini, kadzab, tak betul. Takkan kita akan tinggalkan firman Allah Subhanahu wa taala mendengarkan orang lain. Syaitan kata, buatlah hidup happy-happy supaya kamu boleh happy dalam hidup. Buatlah kamu minum happiness drinking. Habis minum hilang mabuk, balik lagi dalam keadaan dia masalah balik. Kadzab, dusta. Kenapa kita mendengarkan kepada makhluk yang dimurka oleh Allah, sementara Allah Subhanahu wa taala menjanjikan yang baik kepada kita? Innallaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum.
Allah menjanjikan untuk kamu yang baik, sementara syaitan berjanji untuk kamu namun dia ingkar janji. Bukankah ini adalah dua janji? Allah menjanjikan, syaitan menjanjikan. Siapa yang kita ikuti? Adakah janjinya Allah yang itu adalah confirm, atau syaitan yang menjanjikan? Inna wa'dallahi haq, janjinya Allah pasti benar. Adapun janji syaitan adalah pasti dusta. Demikian diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala kebahagiaan dengan beriman dan beramal saleh. Fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah. Kami akan beri kepadanya kehidupan yang senang, kehidupan yang baik, walaupun susah bermasalah dalam hidup. Orang yang bermimpi untuk hidup bahagia tanpa problem, maka dia tak akan jumpa itu kebahagiaan. Kalau orang memahami arti kebahagiaan, dia ada masalah, maka ia adalah mencari sesuatu yang mustahil. Tapi kebahagiaan yang ada dijanjikan oleh Allah, hidup bahagia walaupun susah, hidup bahagia walaupun sukar, hidup bahagia walaupun berhadapan dengan ujian, hidup bahagia walaupun kurang dalam harta, hidup bahagia walaupun berharta, hidup bahagia walaupun famous atau tidak famous, hidup bahagia berjawatan atau tidak berjawatan. Ukuran kebahagiaan bukan kepada apa-apa yang disebutkan tadi, melainkan dengan iman dan amal saleh. Kalau dia beriman dan beramal saleh, miskin dia bahagia. Dia beriman beramal saleh, dia kaya, dia bahagia. Dia beriman beramal saleh, ada jawatan, dia bahagia. Dia beriman beramal saleh, tak ada jawatan, dia bahagia. Demikian juga orang beriman beramal saleh, kalau sakit dia bahagia, kalau sehat juga bahagia, karena ukurannya bukan kepada apa-apa yang dirasa dari segi zahir, senang, susah, sakit, sehat, kaya, miskin, semua itu adalah asbab. Hakikat kebahagiaan adalah bila dia beriman dan juga beramal saleh. Yang berfirman adalah Allah Subhanahu wa taala, dan kita percaya kepada firman-Nya. Wa man asdaqu minallahi haditha. Siapa yang lebih benar firman-Nya melebihi daripada Allah Subhanahu wa taala? Oleh sebab yang demikian, kalau kita melihat hakikat kebahagiaan yang dirasa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mula daripada hidup beliau sampai wafatnya beliau, hidupnya amat bahagia. Nabi itu orang yang paling bahagia. Bukan karena punya rumah bangunannya seperti istana, bukan karena tilamnya itu 4 meter, bukan juga karena biliknya seluas dewan salat mini. Siti Aisyah meriwayatkan, satu hari baginda Rasulullah SAW salat malam. Kemudian bila hendak sujud, ditepuk kaki aku. Kemudian diangkat kaki Siti Aisyah supaya diberi ruang untuk Nabi sujud. Kalau Nabi sudah selesai sujud, kakinya dihulurkan balik ke depan situ. Agaknya size bilik Nabi macam mana? Kalau ruang untuk sujud, kena mesti tepuk kaki Siti Aisyah di atas inilah, di atas kainnya, maksudnya Siti Aisyah. Sempitnya itu bilik. Tempat untuk salatnya Nabi SAW. Menggambarkan bagaimana setiap ruangan di rumah Nabi tidak terlepas daripada ibadahnya baginda Rasulullah SAW. Sayyidina Hasan al-Basri radhiyallahu anhu berkata, sebelum rumah Nabi itu dirobohkan untuk dilebarkan Masjid Nabawi, untuk perluasan Masjid Nabawi, dijadikan hari terakhir kaum muslimin tengok rumah Nabi. Maka mereka kaum muslimin datang ke rumah Nabi SAW. Sangat itu zamannya Sayyidina Uthman bin Affan. Perluasan yang begitu dahsyat, yang memerlukan rumah Nabi itu dimasukkan dalam masjid. Maka perlu ada perubahan pada desain rumah baginda Rasulullah. Katanya, saya masuk ke rumahnya Sayyidina Hasan al-Basri, dan saya pegang dinding rumah Nabi SAW. Katanya, saya punya jari ini boleh sentuh dinding rumah Nabi SAW. Bumbungnya boleh dipegang oleh kita punya tangan. Ia bumbung bukan megah macam kita punya rumah. Bumbungnya daripada pelepah korma.
yang diletakkan di atas hanya untuk mengelak panas. Terkadang pun juga kalau beliau tertidur di ruang tamunya, itu cahaya matahari sedikit demi sedikit masuk menyinari tubuh badannya. Kalau hujan-hujan pun air masuk ke dalam. Rumah siapa? Rumah orang yang paling bahagia di atas muka bumi ini. Dia bahagia dengan kehidupannya seperti itu. Siti Aisyah meriwayatkan, orang yang hidup bersama dengan Rasulullah cerita. Katanya ketika ditanya kepada Siti Aisyah, wahai Aisyah, bagaimana kamu bersama dengan Rasulullah di rumah? Yani kita kalau jumpa dengan Nabi di luar, Nabi itu berkarisma, haibah. Orang kalau tengok kepada Nabi tunduk macam ini, tak boleh bertatap muka dengan baginda Rasulullah karena karisma dan haibah yang Allah letakkan kepada baginda Rasulullah. Sehingga dikatakan kalau Nabi duduk dengan para sahabat, itu sahabat Nabi macam ada burung di atas kepala mereka, disangka batu. Karena tenangnya itu sahabat kalau duduk di hadapan Nabi SAW. Dan kalau berbicara, itu dengan sopan. Tidak berbicara langsung. Tunggu Nabi selesai dulu berbicara, baru mereka berbicara. Kalau berbicara, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Sopannya sahabat kalau bercakap dengan Nabi karena karisma Nabi, sampai mengatakan, wahai Rasulullah, aku korbankan ayah dan ibuku untuk engkau. Baru dia bercakap. Yakni permulaan itu menunjukkan betapa mulianya Nabi untuk orang itu boleh berbicara dengan baginda Rasulullah SAW. Kata sahabat, kita jumpa dengan Nabi ini dengan karismanya, haibahnya, segan. Nak bercakap itu gerom dengan baginda Rasulullah. Kamu di rumah macam mana? Kata sahabat bertanya kepada Siti Aisyah. Kata Siti Aisyah, Rasulullah kalau di rumah seperti kamu di rumah. Kadang-kadang menjahit. Kita laki-laki kan nak masukkan benang dalam jarum pun setengah mati. Kita bagi tahu kita punya orang rumah, masukkan jarum dulu. Itu pun kalau ada yang menjahit di rumah. Rasulullah jahit seliparnya di rumah. Kalau koyak itu dijahit, kita sedikit punya selipar koyak sikit campak sudah ambil beli baru. Beliau jahit seliparnya. Kadang-kadang bersih-bersih di rumah. Kana fi mihnati ahli. Di rumah itu beliau meringankan kerja ahli keluarganya. Mana kerja yang boleh dibuat sendiri, dia buat sendiri. Tak perlu nak suruh kepada istrinya nak ambil air ke. Orang perempuan seronok situ. Kana fi mihnati ahli. Beliau kalau di rumah meringankan kerja keluarganya. Mana yang boleh buat sendiri, buat sendiri. Tak perlu untuk memerintahkan kepada siapa. Tapi kata Siti Aisyah, kalau sudah dikumandangkan salat, azan, ka'annana la na'rifuh wa huwa la ya'rifna. Kalau azan dikumandangkan, seakan-akan kami tak kenal kepada beliau dan beliau tak kenal kepada kami. Maknanya merespon seruan azan bila dikumandangkan, serius beliau untuk bangkit dan segera bersiap sedia untuk melakukan salat, mengimamkan salat dengan para sahabat. Demikian kehidupannya di rumah. Sederhana. Ada mangkok, itu mangkok digunakan untuk minum, itu mangkok juga digunakan untuk berwudu, itu mangkok digunakan untuk segala-galanya. Kita punya dapur kan ada mangkok kecil, mangkok sedang, mangkok besar, mangkok paling besar. Piring ada piring kecil, piring sedang, piring besar, piring paling besar. Periuk pun bukan salah. Tetapi kebahagiaan itu karena mesti difahami bagaimana Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada orang itu walaupun hidup dalam serba-serbi kesederhanaan. Beliau mempunyai pakaian. Kalau pakaiannya dinampak lusuh sudah lama, beliau pakai sibrah pewarna, diletakkan pada air, kemudian dimasukkan pakaiannya, terendam beberapa saat, diambil balik, dah berubah warna lebih indah daripada sebelumnya. Dan kalau dapat pakaian baru, yang lama dihadiahkan kepada orang. Sederhana hidupnya. Pakaiannya bukan ada sampai ada banyak dalam
almari yang kita ada pakaian hari Sabtu, hari Ahad, hari Isnin, hari Selasa, pakaian beliau itu dipakai hanya 2 helai, kadang-kadang pun hanya tukar menukar dengan yang lama dikasih orang yang baru dipakai. Sederhana, bahagia. Tapi dalam kehidupannya beliau kalau tidak pernah kenyang dalam 1 hari makan. Kadang-kadang makan di waktu pagi, malam tak makan. Makan di waktu malam, pagi tadi tak makan. Masuk ke rumahnya Siti Aisyah bertanya, ada makanan? Katanya tak ada. Kata baginda, kalau begitu aku berpuasa. Rumah siapa ini? Rumahnya orang kita raikan maulidnya pada malam hari ini. Masuk rumah tak ada makanan. Katanya aku puasa. Tak boleh ke Allah hantarkan makanan kepada Nabi Muhammad seperti yang dihantarkan kepada Nabi Isa turun daripada langit? Boleh. Tinggal minta saja. Tapi ingin mengajarkan kepada kita hakikat kebahagiaan dalam hidup itu. Supaya tidak berlebih-lebihan. Supaya melalui pintunya untuk kita bahagia dalam hidup. Sekali waktu masuk ke rumahnya ditanya, ada makanan, ada lauk. Tak ada ya Rasulullah kecuali cuka. Kata Nabi, ni'mal idam al-khal. Sebaik-baik lauk itu adalah cuka. Dimakan cuka itu dengan apa yang ada bersama Rasulullah SAW. Bagaimana kita masuk ke rumah kita kalau makanan tak sedia? Mahu kita hidup bahagia ikut cara Rasulullah SAW? Ini caranya. Ada orang yang lebih baik daripada beliau untuk kita contohi dalam hidup untuk bahagia. Dengan sekian banyak lauk dihidangkan, adakah itu kebahagiaan? Kalaupun sekian banyak lauk, yang boleh masuk ke dalam perut kita berapa suap? Sikit je. Wabadin jadinya pun juga, maaf cakap, jadi najis. Nikmat yang kita rasa di mulut hanya beberapa saat sahaja. Tapi kebahagiaan yang hakiki ada di dalam sini, yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW, walaupun kehidupannya itu adalah sangat sukar dilalui oleh baginda Rasulullah SAW. Tapi beliau bahagia dalam hidup. Beliau diduga dengan sakit, sehingga sahabat menziarahi Nabi, dipegang dahi Nabi karena panas. Dipegang dahinya, diangkat terus oleh sahabat. Panasnya itu sampai kena kepada tangan sahabat, tak tahan tangan itu memegang dahi Nabi SAW. Kira-kira yang sakit macam mana? Katanya Rasulullah, ini panas sangat. Kata Nabi, asyaddun nasi bala'an al-anbiya. Orang yang paling berat diduga oleh Allah itu para nabi. Nabi sakit, Nabi lapar, Nabi dilempar, Nabi diganggu, Nabi diumpat, Nabi dimaki, Nabi difitnah, tapi bahagia. Apa sebabnya? Sebab tak hiraukan kepada semua itu. Yang maki, yang fitnah, dia tetap bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan keyakinan yang ada padanya bahwasanya kebahagiaan diberikan oleh Allah dalam situasi apapun juga. Mahu sakit, beliau sakit. Mahu bermasalah, beliau banyak masalah. Tapi hidupnya bahagia. Carilah kebahagiaan seperti mana Nabi mendapatkan kebahagiaan melalui iman dan juga amal saleh. Ayat yang dibacakan tadi oleh Al-Fadhil Sayyid Abbas Al-Jufri tentang firman Allah Subhanahu wa ta'ala untuk kita mendapatkan kebahagiaan itu adalah ikut kepada Rasulullah Muhammadun Rasulullah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dzalika mathaluhum fit Taurat wal Injil. Muhammad Rasulnya Allah. Dia bukan diutus oleh negara. Dia bukan dihantar oleh penguasa. Dia bukan ada message daripada makhluk, la di dunia wala di langit. Yang menghantarkan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Muhammadun Rasulullah. Muhammad adalah Rasulnya Allah. Hendaklah kita memahami bahwasanya Nabi Muhammad itu Nabi melihat siapa yang mengutusnya.
Duta itu menjadi duta mewakili negara yang menghantarkannya sebagai duta. Kita di dunia ini, kalau ada orang diutus, tengok siapa mengutus. Kalau yang diutus orang-orang biasa, maka layanannya pun biasa. Kalau yang mengutus lebih tinggi jabatannya, maka layanan pun sedikit lebih tinggi. Kalau mengutusnya menteri, maka layanannya level menteri. Kalau mengutusnya presiden, maka layanannya pun juga berbeza. Bergantung siapa yang mengutus. Kalau yang mengutus Allah subhanahu wa ta'ala, siapa yang lebih agung daripada Allah? Tuhan yang cipta segala-galanya, Muhammad, Rasulnya Allah, diutus oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Apa tugasnya? Asyidda walladzina ma'ahu, dan orang-orang bersama dengannya. Memberikan isyarat supaya kita jangan bersama dengan yang lain. Allah berfirman, wahai manusia, aku utus kepada kamu insan namanya Muhammad. Dekatilah dia karena dia utusan aku. Hampirilah dia, dia adalah wakil aku. Ikutlah akan ajarannya, dia membawa ajaran aku. Walladzina ma'ahu, orang-orang bersama dengannya. Asyidda 'alal kuffar, tegas kepada orang kafir. Macam mana tegas dengan orang kafir? Ketegasan kepada orang kafir mempunyai makna yang luas. Bila kita telusuri dalam sejarah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ketegasannya juga dalam bentuk memaafkan kepada orang kafir yang bersalah kepadanya. Fathu Makkah menjadi saksi nyata di saat kaum musyrikin yang kufur kepada baginda Rasulullah, yang menyakiti Rasulullah bertahun-tahun, memerangi peperangan demi peperangan. Namun ketika Fathu Makkah mereka meminta maaf kepada Rasulullah, maka Nabi maafkan dan mengatakan, idhabu fa antum tulaqa, pergilah kamu, aku maafkan kamu. Demikian sikapnya kepada orang-orang kafir dengan memaafkan. Itu makna bahagian daripada ketegasan. Makna ketegasan juga adalah kepada mereka yang memerangi kepada baginda Rasulullah, maka akan dilawan dengan tegas oleh baginda Rasulullah. Dalam peperangan Hunain, di saat kaum muslimin kacau bilau lari, Nabi maju ke hadapan untuk melawan kepada orang-orang kafir daripada Ghatafan dan juga Bani Thaqif. Dilawan walaupun beliau hanya beberapa orang sahaja bersama dengan beliau. Tegas. Di antara makna ketegasan kepada orang kafir, tidak meniru kerenahnya. Di antara ketegasan kepada orang kafir, tidak mengambil program-program daripada mereka yang merosakkan cara kita berfikir dan cara kita berpakaian, cara kita berakhlak. Kita ada insan yang wajib kita ikuti akhlaknya, programnya, aplikasinya. Hendaklah kita mengambil hikmah dan tunjuk ajar pada beliau, bukan daripada orang-orang yang kufur kepada baginda Rasulullah SAW yang punya program merosakkan akidah dan iman serta akhlak. TikTok yang ada, yang masing-masing mempunyai keupayaan untuk buat konten, jadikan konten itu ikut beliau. Jadikan konten itu ikut dengan cara Nabi SAW. Buat konten yang positif, buat konten yang baik, buat konten yang bermanfaat, bukan fitnah orang, bukan memviralkan berita yang tak sahih, bukan memfitnah orang. Asyidda 'alal kuffar, tegas kepada orang kafir, tidak ikut program-program mereka yang batil, yang merosakkan akidah dan juga akhlak. Ruhama'u bainahum, kasih mengasihi sesama mereka. Ini orang yang bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ruhama'u bainahum, saling kasih mengasihi sesama mereka. Peranan kita di dalam anugerah Allah yang berikan kepada kita untuk bersama dengan baginda Rasulullah sebagai umat kepada beliau dan beriman kepada beliau, hendaklah kita menghayati sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam
menjaga perhubungan sesama kita. Man la yarham la yurham, yang tak mengasihi takkan dikasihi, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah amat mengasihi kepada semua makhluk, mengasihi kepada manusia, mengasihi kepada anak-anak, hatta kepada binatang pun juga. Beliau bila salat menjadi imam, mendengarkan suara tangisan anak-anak di belakang, dipercepat salatnya karena memikirkan perasaan kasih sayang si ibu yang risau akan tangisan si anak. Beliau sallallahu alaihi wasallam, kalau ada orang yang susah, belas kasihannya menghibur kepada orang yang susah. Salah seorang daripada mereka yang ditinggalkan oleh anaknya yang masih kecil, seorang ayah sedih, susah karena anaknya meninggal dunia, didatangi oleh Rasulullah, dihibur oleh Rasulullah. Katanya, kamu mahu anak kamu hidup balik, hidup bersama dengan kamu, atau kamu mahu anak kamu menunggu di pintu surga untuk membawa kamu masuk ke dalam? Kata ayah mengatakan, aku mahu dia tunggu aku di sana. Maka esok ayahnya sudah terhibur dan hadir balik bersama dengan Rasulullah SAW. Orang sedih, dirahmati, dihibur oleh baginda Rasulullah SAW. Tak cukup manusia yang dihibur, tak cukup anak-anak yang dihibur, hatta binatang pun juga yang susah tak terlepas daripada rahmatnya Rasulullah. Seekor onta menghampiri baginda Rasulullah, dengan matanya menangis. Didekati oleh Rasulullah, diusap badannya daripada atas dan juga daripada bawah. Ditenangkan oleh Nabi SAW. Onta, hayawan, ya, agama yang dibawa oleh beliau bukan hanya mengurus manusia, bukan hanya mentadbir manusia, tapi juga mengurus hatta binatang pun juga. Hak-hak binatang dijaga, diusap oleh Nabi, kemudian didengarkan oleh Nabi ketika dia mendekatkan mulutnya di telinga baginda Rasulullah. Lalu baginda panggil, siapa tuan punya onta ini? Katanya, ya Rasulullah, saya yang punya. Kata baginda Rasulullah, ini onta mengadu kepada saya, kerjanya banyak, makannya sikit. Onta pun minta gaji yang cukup. Katanya, ya Rasulullah, mula daripada saya, sekarang saya tak akan pekerjakan dia, hanya bagi makan saja. Satu lagi onta mengeluh, ya Rasulullah, saya ini sudah tua, sehingga tidak boleh lagi bekerja. Tuan saya akan sembelih saya. Onta pun mengadu demikian kepada baginda Rasulullah SAW. Ini pun menjaga hak usia hatta kepada onta. Bagaimana manusia orang muda dengan orang tua? Anak yang tadi disebutkan oleh Said Abbas, hubungan anak dengan orang tuanya, lebih lagi bila sampai usia tua, sejauh mana anak itu berbakti, sejauh mana anak itu menjaga, sejauh mana anak itu hormat ta'zim kepada orang tuanya. Laisa minna man lam yuqir kabirana wa lam yarham saghirana. Bukan golongan aku orang tak hormat pada orang tua dan tak sayang kepada yang lebih muda, kata baginda Rasulullah SAW. Rahmatnya hatta kepada binatang pun juga. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ingin bangkit daripada majlis ini, mengingati insan yang teramat mulia ini, Nabi Muhammad SAW, yang kita teramat bertuah karena menjadi umat kepada beliau, menjadi pengikut kepada beliau, menjadi orang beriman kepada beliau. Mestilah kita ada semangat untuk menjaga warisan yang ditinggalkan oleh beliau. Agama warisan beliau, akhlak warisan beliau, petunjuk yang baik warisan beliau. Kita mesti jaga ini, mesti kita pelihara, mesti kita amalkan, dan kita juga kongsikan kepada ahli keluarga kita, supaya rumah kita adalah rumah tangga yang juga dikatakan ma'ahu, bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum. Orang bersama dengan Nabi ini kamu tengok kepada mereka ruk'an, sujud, taat, sujadan,
mereka rukuk dan mereka sujud. Artinya apa? Bukan hanya ikut rukuk dan sujud saja. Semua yang dianjurkan oleh Nabi diikuti oleh orang-orang bersama dengan baginda Rasulullah. Kalau kita mengaku, mendakwa umat Nabi Muhammad SAW, kuncinya adalah ma'ahu, bersama dengannya, dengan petunjuknya, dengan nasihatnya, dengan wasiatnya, dengan agama yang dibawa olehnya untuk kita amalkan semua, mula daripada rumah kita sendiri. Tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Mereka rukuk, sujud semata-mata mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, penghujung daripada kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam meninggalkan kepada kita agama ini untuk kita jaga, dan itu yang menjadi harapan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menginginkan agar supaya kita sentiasa ingat kepada beliau. Ma min musallimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tak ada orang bersalawat dan bersalam kepada aku, melainkan Allah mengembalikan ruh aku untuk aku jawab orang bersalam kepada aku. Beliau bersabda demikian. Berapa banyak kita bersalawat? Kita bersalawat, ada jawaban walaupun telinga kita tidak mendengar, tapi kita yakin ada jawaban sebab beliau yang bersabda bahwasanya beliau menjawab setiap orang bersalam dan bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabat berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, berapa banyak saya mesti bersalawat kepada engkau?" Katanya, sebanyak semampu kamu untuk bersalawat. Kalau begitu 1/3 waktu aku untuk bersalawat. Kata Nabi, itu baik, kalau kamu tambah lebih baik. Kalau begitu 2/3 daripada masa yang aku ada bersalawat kepada engkau. Kata Nabi, itu baik, kalau kamu tambah lebih baik. Kalau begitu aku jadikan semua waktu aku untuk bersalawat kepada engkau. Dengan begitu akankah dipenuhi segala keperluan kamu dalam urusan dunia dan urusan akhirat. Carilah janji Allah untuk memberikan apa yang kita inginkan daripada keperluan dunia dan akhirat dengan memperbanyak bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Aqrabukum minni manzilan yawmal awlan nasi bi yawmal qiyamah aktsarukum alayya salah. Orang yang paling dekat dengan aku nanti di hari kiamat, orang yang paling banyak bersalawat. Ini akan ada majelis salawat selama 30 hari diadakan oleh Habib Hussein. Kalau kita betul-betul ingin menunjukkan rasa sanjung kita kepada Nabi dan cinta kepada Nabi, hadir. Jangan sampai tidak hadir sama sekali. Sebanyak mungkin hadir, sebanyak pahala akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, karena Allah akan memberikan tanpa sempadan, pemberian akan besarnya dan tak akan habis daripada kekayaan Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa di majelis yang penuh dengan barakah ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala golongkan kita dalam golongan orang-orang yang bahagia dalam hidup. Apapun masalah yang kita lalui, contohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita berhadapan dengan masalah, Nabi bermasalah. Kalau kita sakit, Nabi juga sakit. Kalau kita ada masalah keluarga, Nabi juga ada masalah dengan keluarga. Macam mana beliau menyikapi sakitnya, macam mana beliau menghadapi permasalahannya, macam mana beliau menyelesaikan urusan rumah tangganya. Contohi beliau dalam segala kehidupan kita, kita akan bahagia walaupun sejuta masalah yang kita lalui. Dengan kita menghayati akan kehidupan baginda Rasulullah, dengan kita beriman dan juga beramal soleh. Jadikan doa sebagai penghubung kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sementara kita berada di rumahnya Allah, dan kita menjadi tetamu kepada Allah, dan Dia pasti melayan kepada tetamunya. Tuan rumah akan layan kepada tetamu mengikut sifat pemurahnya. Tak ada siapa yang lebih pemurah dari Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau datang ke rumah orang itu hanya ada air putih, dia bagi air putih. Dia ada korma, dia bagi korma. Dia ada ikan, maka dia kedepankan ikan. Dia ada daging, bagi daging. Kalau Allah Subhanahu wa taala, bukan makanan zahir yang boleh diberi, walaupun semua makanan daripada Allah Subhanahu wa taala, tapi sakinah diberi, rahmat diberi, pengampunan dosa diberi. Siapa punya sakinah? Siapa punya rahmat? Siapa punya maghfirah? Manusia tak punya, Dia je sahaja yang punya. Ini kalau kita berada di rumahnya dan memohon kepada Allah, apa yang tak dimiliki oleh orang hanya dimiliki oleh Dia, pastinya akan diberi. Sementara kita menjadi tetamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahai zat yang memiliki rumah, dan ini adalah bahagian daripada rumahmu yang kau perintahkan kepada kami untuk mengimarahkan, kami pun datang ke rumahmu ya Rabb.
mengimarahkan rumahmu. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Yang mengimarahkan rumah Allah, maka dia adalah orang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Ya Allah, kami berkumpul di rumahmu, berhimpun di rumahmu. Jadikanlah kami orang-orang beriman kepada Engkau dan juga kepada hari akhirat. Beriman kepada Engkau dengan hati keyakinan. Beriman kepada Engkau dengan kata-kata sesuai dengan yang Engkau perintahkan kami untuk mengucap tiada Tuhan selain Engkau. Dan juga dengan perbuatan kami berusaha untuk menerjemahkan iman dengan amal yang saleh. Maka berikanlah kepada kami apa yang kami minta, untuk Engkau golongkan kami dalam golongan orang-orang yang beriman di dunia dan mendapatkan pahala nanti di akhirat, yaitu syurga daripada Engkau ya Rabbal Alamin. Ya Allah, Engkau berjanji untuk mengabulkan doa orang yang berdoa kepada Engkau. Engkau berfirman dalam Al-Quran, Ud'uni astajib lakum. Mintalah kepada aku kabulkan doa kamu. Inilah kami punya permintaan, tak ada tangan kami kepada Engkau, memohon agar supaya Engkau ampunkan dosa kami, maka ampunkanlah dosa kami ya Rabbal Alamin. Gantikanlah semua dosa yang diampunkan dengan pahala olehmu ya Rabbal Alamin. Jadikanlah kami mencintai Engkau dan Nabi-Mu lebih daripada selain daripada Engkau dan juga Rasul. Engkau telah menjanjikan untuk diberikan manisnya iman kepada orang yang mencintai Engkau dan Rasul lebih daripada yang lainnya. Jadikan kami mencintai Engkau dan Nabi yang Engkau utus kepada kami lebih daripada orang tua kami, lebih daripada anak kami, lebih daripada pasangan kami, lebih daripada harta kami, lebih daripada jawatan kami, lebih daripada apa saja yang kami miliki. Ya Allah, Engkau menjanjikan kepada orang beriman dan beramal saleh kehidupan yang bahagia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebahagiaan dalam hidup. Bila Engkau menyikapi dengan ihsan tanpa menduga, itulah yang kami harapkan. Untuk Engkau sikapi kami dengan ihsan, bukan dengan dugaan. Karena kami adalah makhluk yang lemah, yang kalau Engkau duga terkadang kami pun kalah dan juga mungkin letih dan lemah dan tidak mampu. Sikapilah kepada kami dengan ihsan ya Rabbal Alamin, tanpa mengurangkan pemberian-Mu kepada kami. Dan kalau kami akan lalu dengan dugaan, jadikanlah dugaan itu adalah ringan dan kami mampu menghadapinya ya Rabbal Alamin. Bila ada di antara kami yang berhadapan dengan masalah dengan keluarga, ya Allah, satukanlah hati mereka. Jadikanlah rumah tangga mereka rumah tangga yang bahagia. Bila ada masalah antara orang tua dengan anak, jadikanlah mereka orang tua yang baik, anak yang baik, yang berbakti dan hormat kepada orang tuanya. Berikan hidayah kepada mereka ya Rabbal Alamin. Karena rumah tangga kami adalah tempat untuk kami merasakan kenikmatan, kebahagiaan dan juga ketentraman dalam hidup. Jadikanlah rumah kami umpama syurga kami di dunia ya Rabbal Alamin. Jadikanlah kami berteman dengan orang-orang yang baik, persekitaran yang baik, lingkungan yang baik. Anugerahkan kepada kami pekerjaan yang baik, daripada pekerjaan yang membawa barakah ya Rabbal Alamin. Apapun anugerah yang Kau beri kepada kami berupa nikmat dan pekerjaan, jadikanlah kami orang-orang yang bersyukur atas nikmat tersebut dan pekerjaan tersebut, sehingga Engkau berkati semua apa yang kami lakukan ya Rabbal Alamin. Berkati umur kami ya Rabbal Alamin. Berikan keberkatan umur dalam keadaan sehat. Janganlah Engkau duga kami dengan sakit, dan janganlah Engkau duga kami dengan musibah. Jadikanlah kami sentiasa bersyukur dengan nikmat sehat wal afiat ya Rabbal Alamin. Dan bila tiba ajal untuk kami kembali kepada Engkau, jadikanlah itu adalah momen yang paling baik, pertemuan yang maha pengasih kepada hamba yang ingin diberi kasih oleh-Mu ya Rabbal Alamin. Jadikanlah momentum itu adalah momentum bagi kami ketika kami ingin berjumpa dengan Engkau, ketika ajal tiba kepada kami, dalam keadaan Engkau redha kepada kami dan kami redha kepada Engkau. Jadikanlah kami dalam golongan orang-orang yang Kau sebut dalam Al-Quran, bila berpisah daripada dunia ini untuk berjumpa dengan Engkau, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati ya Rabbal Alamin. Ya Allah, jadikanlah kubur-kubur kami adalah bagian daripada tempat untuk kami nyaman dan selesa. Jadikanlah kubur orang-orang tua kami yang mendahului kami, mereka diberikan nikmat di dalam alam barzakhnya. Jika ada di antara mereka berada dalam keadaan azab, dengan kehadiran ahli keluarganya dalam majlis ini dan mendengarkan juga, mudah-mudahan azab itu diangkat daripada mereka, daripada alam barzakhnya, dan tidak diturunkan azab sekali lagi kepada mereka ya Rabbal Alamin. Karena dijanjikan bila ahli keluarga di dunia yang beramal saleh
keberkatannya juga akan sampai kepada mereka ahli keluarganya yang berada di alam barzakh. Ya Arhamar Rahimin, jadikan kami orang-orang yang meneladani baginda Rasulullah di dalam merahmati sesama kami. Jadikanlah kami orang-orang yang menginsafi kesilapan dan dosa kami, untuk kami kembali kepada Engkau ya Rabbal Alamin. Engkau membuka pintu taubat setiap hari 24 jam tanpa ada sesiapa yang menutup pintu taubat-Mu. Hanya terkadang kami yang lalai, hanya terkadang kami yang alpa, kadang-kadang kami yang tak mempedulikan betapa besar dan luasnya rahmat-Mu kepada orang yang ingin bertaubat dan insaf kepadamu. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang kembali bertaubat kepada Engkau. Jadikanlah kami orang-orang yang tidak segan untuk merayu agar supaya Engkau mengampunkan salah dan dosa kami. Dan jadikanlah kami orang yang berhasil dan berjaya meninggalkan dosa-dosa dan maksiat yang kami lakukan sebelum ini ya Rabbal Alamin. Setelah Engkau terima taubat kami, janganlah Engkau berikan ruang kepada syaitan untuk mengganggu kami sehingga kami melakukan dosa itu sekali lagi ya Rabbal Alamin. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang tak pernah putus berharap kepada Engkau. Jadikanlah kami orang-orang yang sentiasa bertaubat kepada Engkau pada setiap kali kami tergelincir melakukan dosa. Janganlah Engkau tutup pintu taubat-Mu sementara kami banyak dosa dan mungkin berkali-kali melakukan dosa. Jadikanlah kami bila tergelincir berkali-kali, berikan kepada kami taubat dan kekuatan untuk azam berhenti daripada melakukan dosa itu ya Rabbal Alamin. Sebaliknya, Engkau bimbing kami melakukan ketaatan dan menambahkan ketaatan untuk kami dapat kebahagiaan dalam hidup seperti Engkau janjikan dalam firman-Mu ya Rabbal Alamin. Ya Allah, berkati kepada semua yang hadir di sini. Hajat mereka Engkau tunaikan ya Rabbal Alamin. Permintaan mereka Engkau tunaikan ya Rabbal Alamin. Hanya Engkau yang boleh beri kepada kami dan tak ada siapa yang kami harapkan daripada makhluk di atas muka bumi ini. Karena mereka adalah makhluk juga yang memiliki segala-galanya, Engkau juga yang bagi kepada mereka. Tapi kami minta kepada Engkau ya Rabbal Alamin, perkenalah apa permintaan kami, hajat kami, doa kami, yang Engkau tahu apa terbaik bagi kami, berikanlah dalam hal kebaikan dunia dan juga di akhirat ya Rabbal Alamin. Mereka yang hadir dalam majlis ini, Engkau berkati semua, berkati keluarganya, berkati anak keturunannya ya Rabbal Alamin. Daripada para pemimpin yang hadir, Datuk Dr. Haji Arifin, diberkati umurnya oleh Allah, diberkati kedudukannya oleh Allah, diberkati keluarganya oleh Allah, dibimbing oleh-Mu ya Allah kepadanya dalam menjalankan amanah dan tugas. Berilah kepada beliau petunjuk dan hidayah, lindungi beliau, jaga beliau, bimbinglah agar supaya setiap tindakannya, perkataannya adalah menepati kepada redha dan juga mahabbah daripada Engkau ya Rabbal Alamin. Jadikanlah untuk beliau orang-orang yang membantu dalam kebaikan, jauhkanlah daripada beliau orang-orang yang tidak dapat membantu dalam kebaikan ya Rabbal Alamin. Jauhkan beliau daripada segala kejahatan dan juga jauhkan beliau daripada segala fitnah, jauhkan beliau daripada segala hal yang tidak membawa kebaikan, dan juga diberkati semua yang mengurus dan mentadbir negeri Sabah ya Rabbal Alamin, untuk memberikan jadikan negeri ini negeri yang baik, negeri yang barakah, negeri yang orangnya beriman dan bertakwa dan bersilaturahim, menjaga hubungan tanpa mengira agama, tanpa mengira keturunan, tanpa mengira latar belakang. Jadikan negeri ini adalah negeri yang harmoni, yang rukun, yang makmur ya Rabbal Alamin. Orang-orang tua yang hadir bersama dengan kita diberikan sehat wal afiah, dipanjangkan umurnya dalam keadaan taat ya Rabbal Alamin, dan keluarga mereka juga. Habib Hussein yang menjadi sebab kepada majlis pada malam hari ini diangkat darjatnya oleh Allah, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebab membawa kebaikan kepada beliau, keluarganya, dan kepada kita semua ya Rabbal Alamin. Birahmatika arhamar rahimin. Allahumma jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqin wala mahruman ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ini permintaan kami dan lagi banyak kami nak minta, kami belum lagi dapat mengucapkannya, tapi Engkau Maha mengetahui. Ya Allah, beri kepada kami apa yang kami minta, dan beri kepada kami apa yang akan kami minta. Ya Rabbah ya Ghawthah, ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya Mujibas Sa'ilin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.